Do you want a balloon too, Georgie? I'm not supposed to take stuff from strangers. Koja je ovo bezvezarija od filma? Vidjelo se u Foršpanu da će ovo biti govno od filma i bilo je. Gledao sam sve i svašta što se tiče filmova, no vrlo malo njih me je uspjelo uspavati čak 2 puta. Žalosno je uopće reći da sam film tek iz 3. puta pogledao. Film sa ovom vrstom humora kasni jedno 30-35 godina, jer je ovo svakako neuspjela parodija na istirivača đavola umetnuta u radnju Imali pilota u avionu. Naravno da se film pokušava igrati sa možda i najpoznatijom epizodom iz Zone sumraka, Noćnom morom na 20.000 stopa, sa Williamom Shatnerom, no to traje samo nekoliko trenutaka. Razumijem da se ova takozvana horror komedija radila iz mikrobudžeta, no to nije opravdanje da ima ovako kriminalno loše efekte u kojima jednog psa glumi loše napravljena lutka koja kao da je kupljena u Kauflandovu odjelu za igračke, a kompjuterske efekte sam bolje viđao na Amigi 500. Evo i primjer. Iako je ovo Scream Factory produkcija, što bi trebalo rezultirati barem pristojnim uratkom, izgleda je cijeli budžet otišao na poznate glumačke ikone iz žanra, poput Adrienne Barbeau, Lance Henriksena i Billa Mosleya, ali i na propale zvijezde poput Bei Ling, koja je zadnju dobru ulogu imala u Brani, te glumce koji su izgledali kao da su zalutali na set, poput Kevina J. O'Connora, kojeg svi znamo kao Benjija iz Prve mumije. Redatelj Chad Ferrin nema redateljskog dara niti koliko je crno ispod nokta, jer dugo nisam gledao tako uspavljujuću i zatupljujuću režiju. Ono što je trebao biti film sa nekom radnjom koja se vrti oko borbe svećenika protiv nekog opakog demona se gubi u onom trenutku kad se likovi ukrcaju u avion čiji je kapetan Henriksen. Od tada se fokus oko svećenika gubi i on gubi epitet glavnog lika, te ga redatelj stavlja u zanemarivo sporednog. Te se sve bazira na niz gegova i nekvalitetnih šala, nedostojnih čak i onog najprizemnijeg zahodskog humora koji već neko vrijeme dominira američkim B komedijama. To se vidi u poduljem skeču sa krvavim tamponom. Vidi se da Ferrin ne zna kako napraviti dobar štos ili geg, no isto tako se vidi da je njemu sve u filmu smiješno, jer bez veze nabacuje humorističke scene, pa čak i u nekim trenucima to bude isforsirano da čovjek kaže u sebi daj brate završi više s tim. Radnja, iako bi trebala biti vrlo jednostavna, nema nikakve veze s vezom, a kvaliteta snimljenog je ispod amaterske razine, te na kraju dobivamo 95 minuta pravog besmisla. U pravu su ljudi po netu koji kažu da je ovo horor komedija čiji je humor jeftiniji od budžeta, pa vam je moja preporuka da bi ovaj let trebalo propustiti ako ne želite pročerdati svoje vrijeme gledajući ovu bljuvotinu od filma. Ako vam se ovaj video svidio, lajkajte ga i komentirajte, dodijelite i koji prijedlog, a ako vam se dosadašnje viđeno dopalo, slobodno se i pretplatite na ovaj kanal.